Ase eritukeriga aria ijumo moncho murigiriria karibu sana ime ya Getembe TV ase umurubiriga wetwani ya Getembe ase ritukeriga ria tariki 25 kirande edotinga amatukatigeire atano nerimo oka omutinyo yoiga okatano kabiri onyare wakanse asinchira iri iyabene karibu sana irinde nyare kumanya nararia bereka okorekana ase chinsemo o kubwa muno ime yorogongo rwagusi nararia bereka gwateka kurwa ase binyoro ime kurwa chinsemo o chikaunti chonsi kaunti ya Nyamira na bwigo kaunti ya Kisii nekirongonya gukonyore buna umwaka bono nkoero gochi umwaka oikire echinga kiusama tukabeira amabe na bukonyara koibekere tiki ase waikire ebirengera bibiri kwabwate amororari abo kai waikire egoikira chinga kichiga acha bono karibu sana ikiagira litukore juma litaganitia amangana mange karibu sana erinde tunyara gusanga kuwa mono asense moyega ekionga ngoroko Matilda Obaiwa na negero otocho kubatarana nere Kevin Ongeri na boigo Jasper kora ase studio ya kabiri na ekirongo chaka nekionga nigobono abantu omubaro wetania abantu batano ogendete kwenyorera kuseba gendete kwenyorera oboweni ase nyagitari nene ya Nyamira County Referral Hospital magiga yokubatiraniwa ase omubasokano omobe we paralytic koregoro abo bono banyarite kubatiraniwa somubasokano uyu ase chinsemo cha amagonga yogotoka ase chinsemo cha ose ase ewodi yekerenyo nekira bono abamenye bechinsemecho chekerenyo banyare kubolia buna epare yo enyare koroswo erio gokiania emibasokano ase chinsemecho kuna muroja kitendie yego yabeire gari yene ngotirimbuka yarenga nekero yari gotirimbuka yari gocha high speed yang overtake ekero yang overtake lakini ya overtake ne speed gete yarenga iguru yamanya gocha buna yane goshitia kona narora ge kugwe style gete namanyanga ejete gocha gotobo abuna ya utieni sani gete yarenga mutu yane ya gari gotira nari yaikereje yanyaka ya onchora chiko chiari gere direction ya mugochirugo abantu baumia lakini nande bakabaka twabashugurikire twabekirege gari beru nyagetari turi gari menja no che bibigie ko nacha kurumoino ne gari amba na gocha kuruguru bono tinamanya na kitu abataja kanyo twagure setimanye tina kijari na ta kanyo ra tugwetense amatanga nari go chibwo gwaya ona bayo roche montra ba kwata magos entereba kibono tinko manya kyagiro yoruguru no yoruma te bono tinko manya aro timanye tiga kitindochi oyo mate timanye tiga kitatu matanga twale kaenda gwaya bona gina litwa ikire rogora iga twata ko ni kirori kya guri kingo tirimba kananya nanti ogwete ndake kire tora boli chinzana bakire an ekina nyargo bakingo batebi tiga to nyargo bakotoko babangarifu ase para twanyargo batoko enda ase speed yere ya semono elinde to nyargo batoko konya magima yabantu chintera bachibe maiso nande mba bagutwara ibirangari gusa umuntu ule angena ru transit angena rogendera kugamba nere libaga kwenete ko concentrate asebara ikyarere nentereba igo babe maiso ana chintereba gagichiba burunga onchiba sawitaba mwancho murire gukwanira omubasokano obwepara amatuka make makiga yo mubasokano onyarite gukorekana ase chinsemo chia kijauri yugotoka me wadi ya Nyansiongo kaunti yo ya Nyamira nigo bono abarai koro ase chidini a litukoregoro banyarite kumrana na gukora amasabo abene buna enchiremo yegoseria ebirecha anda kegose nebirecha byabere bikoyenekia okoreta omubasokano ase chinsemecho nakiro bapolirie buna abantu banyare gukonga kigima masabona boigo banyare koba kero obare ase echipara banyare kwene kebuna babire maiso igo twachagiga igase obosabamo asa mangana betensa moisonde achari abetembe kaira abantu batana na batatu abu nabo igo chiachari chamire pale sinyinge metinyange tatu yarire gushimaya nande ntwasiria abantu nsa ne pale ye kororekana nga abantu baito na barabo bachire gukora biashara ase para iguru yagerekera kigali kikucha baikera roro ne chimatatu nchiri chigotena nsi igari okonyona chiro chyo abantu birete igo ekera charime yakoba yagera twanya turamo ya twakamune igo rero twacha twakwanire ebintu awao
namba eno twacha gusaba Nyasaye arenda abantu baye. Namba ibiri igo tukuburia serikali yetu ya Kenya inyare kuriria pariga na mono giga ase getirimbo keke egere abanjinia bachiche barigere nkibonete gukora fadha atebire ebintu bitu atebire twabirigwe na serikali yetu ya Kenya egere tokonya muchiyo gijauri bangubuya egere none pare ndera rigirwe gweta none maega gaiga chigari chinde chirose rigwe staging ya none nase epare ekogare akuya egere abantu baitu banyore libagali yari okore biashara. Na kwa hayo tu naomba kwamba tukishikamana sisi wananchi wote na wafanyabiashara na wale wahubiri wa madini mbalimbali pamoja na serikali, basi itawezekana. Ila tu tunaombea wale ambao kwamba wamepoteza maisha yao, Mwenyezi Mungu awaleze salama, kwa sababu tunajua siku moja tutaweza kukutana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ekege gukwanugia ita tigango bateri ne imara onye mbago totenera imara into 2027 imba chaka gutoringa mama mboga mama soko into tagetia mangana abo ege into bone gato tagete na into abangina tigatu anchane oyo mino ga chire onye tabwatia sa kwara ka kine into tigatu muskere abangina bande mbabugate cheras ege into kende mbata itigo sukero yo mwabo chigari chiko umana mono nchiri chine na magari yari amanene bari gwanja babeke gusene way bleach gari usene ribwa gari ekogera kaiga yabeire black spot egere kero chigo tirimbo kaiga cheumerana ne chipamp egere achari yebe gegusuilio Mwancho murigirire bunanjire moyo ko sira cha mate cha baria banyarite usiria magimabo asemo wasokono yokorekanate ase chinsemecho cha Kijauri nigo omugavana abwe county ya Nyamira Muske Amos Enyaribo anyare kubwatoka chindagera na boigo chibesa chokoroberi emeyega aya matanga gochase chinka echo oyore omusabu Musabu County Administrator Jane Ongoto ni gobono anyarire kwera buna ikine gitambukira kemo gyokorokia okubaikange bali bonsi banyarite kunyoro anaba mabo anamono wetera ase omubasokano asaba nane basiritia magimabo saba igo baruete Nyamira County no muswati oyomo okuruku Cynthia Petris igaro mokuria lisobo mabera kwetera omubasokano oyo bwe paroba our excellency Governor Amos Nyaribo na batwalete ogoichano konene na mabeba mange na ase statement yaye agatebanga nachi kunyaraga kobaga gokonya na kusira chi family echi chiasire liguna bamwabo aso omubasokano bwe para ebone program nere yetogendererete twarorire chi family kadhaa ase program yo mugavana iga tokogenda ase family yasire liguno yo mwabo twabaye ndagera egiye kunya kubakonya batware chinguru ekero bagenderete kubangira amatangayo na coffin ya 20,000 twabeire no moko no etore no bororo sinjo sirio minto Grace asengencho yo mugavana atoire ngora otoire ndagera nande wetire samasabaye namasabo yaba minto ntogenderete korema igo twirende iri mugabana mbiamono tienya samoseni umugabana otweire 20,000 kie coffin nande twanyolire ndagera ndoja mabere otwira mabere mafuta mochere amache ondo jisoda gali no bosi ne sukari. Tunashukuru sana. In fact, ekinayo korekia ase murayo itegavana. Kro asensemo oya magendera nigo bono omojumbe okitutu chache no omoske Jafet Enyakundi kroiga ase county ya Kisii ritkoregoro anyarite ko muharigane omwaziri otenete amangana energy and petroleum omoske Opio Wandai gochase account ase
ase bunge yaye kero bono bakugendereria umurobere obukwigeka chistima gocha ase chinka ka ukona kora chinsemo echo nigo anyarete goteba niribuya abantu kwenyorera oburabu naboigo ochinguru chistima ase ebirebige ikiagera nigo ere eyengencho gusira abana gosoma naboigo kwikirania ebinto ayega nigo barenge koyokona kora chinsemo cha irianyi egotoka ime ya Maran sub county kora ime ya Kitutu Chache North una omulikito ontiri agotomanya Umwaziri w'ekinguru cy'umuriro umuzike Opiyo Wandayi otebire nakikobwatisia umurai wense asobokerania chira che na munaso kugendera kwika chinguru cy'umuriro asichinsemo au nabuna kero mu Kenya na bwate aki yogotwara umuriro. Mimi kazi yangu pamoja na wizara yangu ni kuhakikisha ya kwamba tumesaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi zake kwenu, hasa kwa mambo ya maendeleo ya stima. Na tumesema ya kwamba kama serikali ya kwamba mambo ya stima haiwezi chukuliwa kama starehe. Ukwana sensemo ya irianyi na chimo echo chigotoka se bunge ya Kitutu Chache North imiye county ya Kisii asomorobulio bokugendereria obwekyobo na oikirenwa na barai au ni boigo agendera gotogia omokia bumurai bwense kimagendero. As things stand, it will be very difficult for people who have got no agenda to form a movement that can defeat Mheshimiwa Ruto. And I am happy that Mheshimiwa Ruto has embraced national unity, has inculcated a sense of national unity by bringing all communities together. I am very happy. I'm very happy that for the first time, hii nchi iko na umoja kamili in terms of inclusivity. Asense mwende omorikyo butambe ase wizara iyo osegeta abamenye ko batukembwa oyobogeki westima mamincha nerichiko nase chinga kecho abarai bagokere getambo kirekyo. Ukiweka sima hivi wewe weka mita yako uachane na connection mbaya. Kwa maana tukiweka iliyo connection hii transformer tumeweka kama ni ya 50 kVA tukiongeza watu ikuwe mbaya iongezeke iende load ya 60 ama 70 hiyo transformer ikichapa sasa si umeumia wewe. Amacha ina igure ngoikiande ripoti so Mheshimiwa Governor ntubwate mashini erie ko esekesa mache abantu banywa mache abangena batimoke byango sere bugu. Na leo nimeleta viongozi wa kutosha ili wajue ya kwamba hata hapa ni Kenya na watu wa Iriani pia wanahitaji stima, barabara na maji kama wale wengine. Hiyo ni sawa si sawa? Mama atangalia kutoka kwa dirisha ataona ni nani ameingia kwa boma. Si ndio wakina mama? Hata saa zingine mzee akificha mama kwa nyumba, mama mwingine akitoroka, si mtamuona? Hiyo si ni boma mnalinda? Mimi kwa uhakika wamama wanataka vitu tatu. Wamama utaka amani, stima na maji. Tuheshimiane, sisi ndio tuko kwa ofisi mpaka mwaka wa 2027. Na tukifanya vile tunaendelea kufanya, tukikuja hapa hata wale wanataka kututoa watatoa jasho na wataenda kukaa, sisi tutaendelea kukaa. Magaga haya y'umwaziri iga nigikirina asensemo yagonga na kugenderia no muruburiyo ase bunge yabo machoge Chache ni chinsa cha magoroba ukorera ase bunge ya South Mogirango ase kinyiro kia emonya na kiria gya kababe asoko ene kibuna bamenyi bagokere stimiga nkurubatere getaseni kya getembe litrene nguruko Daniel Untiri. Mwancho murigere na ritika oregoro ni gubono oyore umwakilishi wabasubate korose county ya Kisii Omoske Doris Aburi nere anyarite kogendera no muroberi obo kobusira ebyombe ao korase chinsemo cha nyamache gotoka imeye bunge ya Bubasi county ya Kisii buna omulikito Ruth Omurara gotomanya sorbotiro kubotio. Omo women rep we county ya Kisii Omosobati Donya Doris Aburi nigo agendere no murobiri bugusire byombe ao imeye county ya Kisii. Ekero mwanga kerete chikura ingi mwata getengole
ase ntunde ya gatatu bono nigo Muskedonya aganire gwikirana ase bunge ya Bobasi iri gusira ebyombe ao omurobiri yuranyare kubago gukorekana ase umucyunya make ankyo kitariki 25 cy'umutinyoyo bo mwaka wa 2025 ase umusangiririkano yuranyare kubago gwikiranwa amono mukonyo bene bumurai bwense umuske Faruk Kibet omonogeri bwe bunge umuske Moses Wetangula amone gati ya baraibande abange umusangiririkano mutangani nigo nyarite kubago gukorekana ase gitiki nyanturago imeye bunge ya Nyaribari Masaba kitariki 15 cy'umutinyo gatano narimo bo mwaka uyu boigo uyu kaberuka nyara kubago gukorekana ase giti ya Taracha ewodi ya Birongo imeye bunge ya Nyaribari chache ase mesangiririkane yo nigo ebyombe ao byabeire ko babigosirwa ase kinchera buna okoegwa ebintu byo gukorekera emirimo nabande koegwa nonye netugo buna chimbori abangira tutakwerwanira tutukichombe tutukichimboli Hingo ripoti ya Getembe TV ncheni gonkuru kwa Ruth Murara Mwancho murigire gukwira nande wikase bunge ya Bonchari ime county ya Kisii nigo bono abamenyi bikinyorokia bunyando egotokase ebunge yo bono obanyarire kwemurunganire epara embe eyo etali igoeteka nigo bono batebire nigo epare yabere keguticha nabo igo nigo omugoko okogera abange tibari konyara kugendera nobosombi bwabo buno murikito anko depo nasanya agotomanya se orobotiro kubotia Parenze yangu Muislamu wanga actually mwana timbu ati morembe abana baminte bakora pare tuturunga nokomo Hemambia ya lero ni gabamenyi bekinyorukia bunyando ke Rwanda egotoke meye bunge ya Bonchari besokia asokwero serie para maega yogote bange pale yue ekorwa chinsemo chomosocho goika chinsemo cha Rwanda yabeire mbe nakoba obokongu nonyana sogweta onkoro kwa magana Wilfred umukachi gosoma nyene ekenyoreke kiabo nyame Rwanda epare rera asitutene ine nige koruro ekogenda nyabiyo mate asitogwetera Rwanda na nige gosoka wrong side nigo twachira se pare asiri tukuri ara rasengenje sababu obotuko bwara era muno tukokwana iga buna mwaro ribitonge bichira se pare murario ito nigo yabu no muntu rero maragoba ni gari nyakitari muno tukokwana iga na igo omwana boda boda minto nere gaumiete igo yatubetereri bono mambia buna bana boda boda twaboka twarigia abaisani umuisani yo moto egari emwaro rire kona kubwa tushikiri buga twaenda buna bana boda boda twarigia chisiringi nkego twabwate twarua twagoromoromu omoromu no twaretire gaiga asingincho kubeke pare nonyana bo maega yogo chandeka asobotumiki we pale ywe buna bamenyi benseme yo bakorera nigo bemurunganiria omujumbe webunga ya Bonchari mweshimi wa Charles Onchoke ase bagotebanga nigo abayebete asamagenderero bono yo minto na watu amata chikura chinyinga sana kurubonchari lakini bono ngese tukete bono ko tware ngotombi bono taliko chiata kore gasiburonge no ane chipasa lijoka iga rueta abana bari siko ya Bonchari tari ko baji pasali iga eta bari Bonchari boka bagasoma Bonchari bono narga tabanga Onchoke ere no ne sare bono iga tiga igunga tuamwangire asengenjo tata ko tokorere gas umweshimi oyo nto igoko banganga ngo cyari se skuru jeite primary ku Rwanda primary ya Chikoronji go senke kali koronchio nga yago etera Chikoronji egente kyagera pare ko genda batakore tiki teyo egento kende giya gatatu tutagete ntubwate kinyagitari go sentubwate nyagitari yeite ku Rworoche abantu bakuru kunga ba Rwanda kenyorogi ya Rwanda nga kibagwa access kinyagitari eyo onye ntokorose ligwe para chinse mochinde nabanchari tutali chinse mochinde ogende sobo kere para pakali kodi likorotaki elirosiri Maiga yaye asokoro tota oroboti kurwa bisi yomujumbe webunge ya Bonchari omuske Charles Onchoke nigatebanga epare ywe nigayebegete asimiro bilyo guchikoroisigwa nabo igo nechigo ikirana asobwango amatukari busyo The beats was supposed to have been done like meeting yosene ena ya eride lakini the beats kia non-responsive or in the according to Public Procurement Act every tender. Speaking now, they are doing evaluations in Kisumu. I hope Majibako Lebuango Kera. Netweko Lekera is doing the evaluations. Majibako Lendabawa. Kanganga Yaro Satume.
onye tagete na the beats were non-responsive. Timadira ronga gie chinyumba chabo chiraga. Lakini none ebyombe ndo mathinga kibarakane. Kuripotera gitaseni kia obwanjete kia Gatembe kurega sebunge ya Bonchari egutuka imeye county ya Kisii leterana nigo nkoro kwa Dipon Asanya. Mwancho muligire nase eritukerio oria igoro nigo boigo abamenye kuro ase ensemo ya Nyankongo eyo gotoka ime ward ya Kitutu Central ase bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii na barabo banyarete gukora okurobekana kubwatikana ne para embe eyo korwa chinsemo cha Windspark goika chinsemo cha Nyambera bakwana negetaseni kega kia Gatembe niko batebire baboliri omo MC obo omoske Duke nya Moske Duke anyare kwane kebuna onyarire kobasira asoko parasaria epare yukubatirana no mojumbe obo omoske Antone Ekibagende una omoriketo samienda utumanya sorbotiro kubwatia Abamenyi b'ensemo ya Nyankongo eyi gotoka ase ward ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii nigo besokia litukolia lero na kwemurunganiria epara ekurwa Windspark gwekera Nyambera ase batebiro nigo etari gweteka kero imbura ya ture abagambi twabachorete batokonye epara ya Nyankongo Nyambera Windspark igo yasarikira ase miaka yonsi ere etaniti 5 Emaro mujabe kirwa semenya asandons ingijita begeria ase pareye bone gekorekana muri ya 1960 gose 1970 kurengana n'abamenyi b'enseme iyo nigo bateba buna obosombe nigo bwabeiro bokon anemono ekero embure gotwana nigo egotumeka n'abantu bekingenjo ao ngosokiere cham kurwe town abantu banyamira li baba kwende town center ebagwetera gatia basoke Windspark bagende Nyamira igo echam gotwakeani kabere abana be school no bara atato abana bagosome mtisi mbamenyeta separate serikali una ndunera tokonye tabyo gosokino na matoke kuruma tokonye tabyo no to kuru to kwigire kuru no to tumbo pareye nongweta ojane pikipiki moende pikipiki nigo baboririe umujumbe amono mo MCA kwena kyabuna barosirie epare iyo ryokonya asaba sombi bana njengora kinyora magotorosarie para rosia senterere ndongeri yase na fasire magotorosarie mugokotire mugamba karoche nde okwana na abisi yo mujumbe nigo banekya epare iyo nigere egatie chipara chiri chibekere ase budget ucha korosigwa ase ebunge iyo na gusaba abananchi gotwara obotwareru epare iyo many roads chi started kidogo but lucky enough, these roads have been handed over, which is a contractor. Usually, when I call a post in Facebook, I highlight all the roads which were last financial year, and that road is among the roads some of those roads will be charted or known, for example, Parali Hatiore, Embassy, Musojuma, Matiako, the Roga, the Mataro, Chigan, construction. Pada example with Tiapo, they are negative. So, Pada Nyambera, 12 hours each way to have a little bit patient, was in the contractor. So, yesterday, to one dominant contractor. Como te llega a Para, is in Jimmy Girokiate, get that road, then I go with the coin. But he didn't tell you some of these roads, especially county government roads, that you go to Chapareta, Riverera. Kuripoteria egetaseni kia Gatembe Nchen Sam Miyenda Mwancho muligereria abasae nabo iko obonsi bali batabwati ebibande kurwase orugongo rwa Gusii nigo banyare kuburirwa banyare kwebwatira ebibande bunenchiremo yo wetingia na gukine umubaro w'Abagusii bali barachoka chikura ase obochori obonene bole busio apa bwatani bekia ekiama kia UPA wakona korwa ase chinsemo chia itibo egotoka ime North Mugirango county ya Nyamira chingaki baringe ko barikia aba watani aba ya ase ekiama ekyo nigo bono banyare ko erabuna eyo nenchire yamo yoka era chekwene kebuna Omugusii onyare komosira Dr. Fred Matiang'i ase okolige kirogo kyoburai ehwense muliketo fatiga digisemba na mange Baria batabwati ebibande nabo igo chikadi chechikura bakureirwe bayanekebuna ngotwara bare ebibande ebyo buna nakyo enkuba yoka yokoreta amaunchirio yoburai ime yense nkobori toro obisi yaito ya karenyo echicheiti baiga
abantu be wodi ya Itibo tibaga moko gende Kerenyo mubwate rarai Itibo ga. Mtoto aliyezaliwa mwaka 2009 saa hii ikifika 2027 atafanya nini? Atapiga kura. Kubwatekana nayo nigo abamenyi be wodi ya Itibo bakwanire obuya bw'omuguzi bwenzi kumubwatesia omuske Dr. Fred Matiang'i osio wiganga yaye yokuria ekirogo ky'oburayi bwense nonya nekigusi kere kiere igikukwana iga baurimba ange bakaura tario mwanchio ebu emiaka bakamutigo kona guchana bosaigo emiaka emenge igo omwanchio twanyoriro ku Matiang'i kagiti atumutarire Matiang'i atenene patito ya UPA erigago chakwenda SMS eri ya kitaifa etokera ndu no mugusi nturaroro erigago chakinga kieria korugusi to gochora abachumbe 13 masienga gakwenda obishirita kuneka state millions y'abantu bonse gukwana ekero kegeikaro gyokubarika abantu ase kiama kya UPA be wodi ya Itibo bakoragwa no chief coordinator kurwase county ya Nyamira John Moriasi nigo upa basingereire buna ukorikia ababwatani abangase kiama ikeiga nigo kiraje komokonya Matiang'i ekero bawicha waisaranza erio kubanga serikali igocha ase wodi ya Itibo twarenge okora registration y'abantu baita ase party ya hupa naende bunange nerete sub county ya Kerenyo. I have a target yoko register a sub county ya Ito all over bwangu iganto enda chiwodi chin okora registration tuachake ile Itibo naende ntuchikore chions twaregister abantu 42 nari bakabanda bakira abakengo igatora abantu 50 chingaki echecho mbakwanira siasa asebagikiria abarayi baria batari kugenda amona Matiang'i no muntu bwate track record engiya ase Kenya alisafisa mambo yalikuwa huko education si mnajua Matiang'i safisa Kenya safisa kabisa alisafisa education akasafisa mambo ya security alisafisa kabisa mpaka kutukua na any problem onde gakie nago sororanga onye mogusio ndo kare gukwana maminja ya Matiang'i to sabira nyasa kwa bere na ndo irane alia abumwa kwanirwe onye no mongina chierusa onye kuangire abangi na magega tole ntasomete na intwe to komilo kibana omongina to koroka ntogoro cherusa mumanyi atige koira Matiang'i ebichara no yo minto osoro korumate osoro igubu yakpi tigana omurayi abagusi bachorire babekire bosio inko report Gatembe kurwasi chabisi echiga chomo MC bwe wodi ya Itibo ejo chigotoka imeye bunge ya North Mugirange County ya Nyamira Mchefatigad Yesemba mwancho murigirire omosubati umanyakanite buna Rebecca Nyanchama kurwase Kenyoro gikioma yo gutoka ime ya Kibabe county ya Nyamira nigo bono arene kya kwego keria magiga yo kunyora ugosiro okoegwa eng'ombe kurwa ase oyo umwana siasa oyo mumanyakanite buna Walter Achanwa ka ukwana chinga kecho nigo anyarite goteba magiga yo gwetera amakongo ona boigo konyora oborema na boigo konyora omuchando obwo mwana gose omwana oyo atari konyara okumosira nigo bono anyare gotebekine gitambo kirekia bono nigo arachiko generera obugima obwaye ase obororo ake omuriketo Paul Kapo kara na roboti oro Rebecca Nyanchama yomo wabalia bagenderete gwetera emechande menga ase binyoro ime omuburo yiga gwechinsemi chiga che ekenyoro gikioma okura chitu ime yewadi ya Itibo nigo akwerera enchera asogete na boigo konyora oboremo bwiga indukirete kunganya gwecha sobon okorwara kwane nanyorete ngaya nase nachiete nkanyora omwana oyo mono narwarirete ngachanga bera ka bono nondikai chan magakobori chikuraga chakarangeri classmates kiaya katogo ikorora kanyora incho oyo mono tugasomete nenda ninde marete agambura misinga na ng'ombe kurengena muna bamatabega nigo baerere nchiragendere ko bagagukina omwana oyo yomo oyo anyorete asoboko ng'obonene wetera asogokora chikonda nganonya karwarite egento na kire buya aseng'enja airere beke ng'ombe linda anyare gwekonyera anya kugura esabuni
kiara twamurendi roroche bakaikire iyo onyugwete buya ngoteba mbia mwana gabana tiga Nyasaye amuseni anakobororo neri tukerigaria rero tukumira na mone amatiga ero no mogoko monene asikiria ngani go banyorire ng'ombe yiga iyo kurengana mona barabo batebirira tukanyara ko bage kumukonya Rebeka ukini umwana we na boigo kwenyorire bisagu biragendere ko babikomokonya so we ko bwensigiga eng'ombe ye nabo abamura baminto bakondikeria amabere bananyore besa nagori sabuni kera tindi kwenyara ngine no umwana nere mukineri no musibati mwarore marite amagoko okomugukana kwa gutari nyimbe ite igochenji gocha kubagukude na kukuoka akingote ijanu mtu nambi yamono na ndigendera gukonya abantu bandi buna gwatukonyira ndunto terine na bakachitega cyumwiso nigento bamenye kurasinse mechiga bagendere ko bakomotogi umuske Walter Chanua asa bagendere ko bakori bari bya chinkwana na necho cyabwa tukiramo na bari bakomobenga gesiasa abona abagoterie rieta ryo mwana uyo ryo mugambi uyo no mugambi ogokora twarure na maiso abagukwana ntwana korege gintu kiabo wari tokorira mangi andi gabwato moyo murabuse tabwatike mwase nkoro yaje niga gokonya bakabana basini kabachire buoye kumukwania tabwati kinyongo wasitabwati emokaso moyoye niga korwa kende yonse kiria kwa banta banene kya kwa bakabana iga bwata mabira manene tuteto mumuromo kukumnyoka gwangu otoletere ibintu nabangina una aba tutometi ase barute kurugose inki baye tugose ne mintu baye rubitara libakuja kukurama tigabagusa ase bakogusa guki omweli oye nigo bagende ko bakumwakira ngambe yamono omuske Walter Chanua ase baganire anyara ko bagagotambe yokoboko kwaina ko bakonya abange bari bagwate micane ngabone yiga ase binyoroime tiga Nyasaye amuseni naira ne bingambi yamono nandende no magoko monge program we Chanua gwatendo chena na beire ngiye ko garando chena tadi ntutweka konyire ng'ombe na konyite na bantu bane mbali na roche gweta ndoche program we ya inengia yango musabera Nyasaye kumubiko na ndaendere gokonya abantu bande boyo ingo report rigeta sene kyo wanchete kya gatembe kwa sinseme chiga cha ekenyero kimanyekana tabuna ekioma okura titu wadi tibeme ya bunga ya North Mogrange County ya Nyamira inchi konkuru ko Polycarp okara mwanasiasa weomo ore omoske Andrew Omaubi nigo bono abero yo wangoiga ukwanera okubura kuborindi ase ebunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii ka ukwana na baliki imeo mochebo songo emarago bayiri tukoregoro nigo anyalite gotebona ebikorwa byobo sagane nabo igo byobo ibi byabere bikomentekana ase orugongoro nekira kuboria eserikali anomono eserikali ya county nyale kwenekia na yatingeri abomenye eba Kitutu Chache South oborendi ase obwango mono na boigo nigo anyalete gukwanira amangana ya niga anyalete gukwanira okugania kwa barai o ano mono nekero agotebekero amagendero agokorwa anyale gokorwa ogwanjirire gotayo uchase abananchi bonsi. Security is a national government function. Mbara wo wana takanga wago ikaransia aba chief imekutano bagenda bagarore minister for interior wana abasigari babwena tabakomento bamentwe wana chigali che patrol chimentwe so that security ase area ito ebe boronge otherwise abantu bateberete buna nateba 2 term na 1 term chinga ke chitalitiracho anya Fred Matiang'i no musiketo sigete mono umwana ito lakini chinga ke Matiang'i doja komoni guzi yonse itabire Matiang'i so agara ko ni Matiang'i wagorera bunkirende kyatiga chinga keji abantu batige kona kwebere Matiang'i twenzi tumubugate baende national government baligeria abana inchi ebintu biri baganeti buna mangana ya security ba make sure chi police station chiro chisaine abasigari mbaro baisaine chigari chiro che patrol so that naine kare security event ya chire abasigari bamenyoka bwango bakonya abantu wetu chinga keji ne chinga kicho kolera abana inchi emeremo ase bali bacho ali tu asebiro amangana ago akongite enkoro gosagonsaria enkoro nari ng'abarai barogorora bono iga baikaranserete ebirogo bachire goteberera ritang'ani ribaga bagokorera abananchi amagenderero bachire korigia ebinto ebiao kogikeria serikali tari bobe goikeria serikali nero ndachoretwe kihalali ekare yabe tororo bono chinga kechi noko bari baga bakora egasi.
Ncho murigire gukwanira oborendi nigo boigo igati abamenye koro ase chiro ya Kiomoncha iyo gutuka ime ye wodi ya Marani ase bunge ya Kitutu Chache North bono banyare kwe murunganiria okuburo ko borendi ase chinsemecho ayega nigo bako yakwana magega ye byoski wetania bine gose chituka wetania inye kubuno ase gika kya matuka make nabo igo kuboria buna serikali nebonete gwesonani nabo igo ebyombe byo kurigiria oborendi binyara kubanekeria oborendi ase chinsemo icho etwaboka chinsa chia saa 7:30 na tune jirani kero yanyoranga estima ya bwone ya butoirwe nebinto byane bya kurwa ase grill echichi gas go chaibwa gas 12 arusia kurwa ase grill yake nande babate timedinga kibabu na tukalende na nyanga igoire kabisa baigorete bakarusia gas chukuru mechonsipi twemoka mwendo wa saa 9:30 twagenda se polisi ya Riomba yere karibu na itwe twaripoti ringe twata yobi ne ria gatatu na ibeirwe kurwa ase mochioyo no mochonde nimbate se amyari Kenya ono yabire bana nenga enaro togorere nga serikali nabagambia barange kibaigure bikuru mune bitwa kure taburo tuko bagerera none police Rioma station tikana bara bakora uchunguzi abo nambwango linde twamanyora ekena sekeberta because bonto amenyera obwoba ntoli no marembe emambi ya rero nabuka na ikona nyore keburi ekebunire nonye ne chirani yari ngoti chieti koigwe bare gusugurikiro yorogora oiberetwe tachiete komanya gusemba aso etega abo bakaiba barusiti chi machine che ngo isato bakaira ne bintu benge ime reflector priors arafu ne chisimi chinde bona se njigo reti ngonyara kumanya ye bairete ne ye batike tororo twarayirwa mutuka mange mbajita ndagara ba mwibirete bagaita bande myora lakini step te ya serikali ya tegeti ngabajita bakarigirira bakagenda gusaba gwito ngoringa twari gusaba serikali singinyo torange na police station egbe go kwari patrol una into abanyabiasara ande tikatubwatira ne kitwiguro yo mndakure tikatoteme kuboka twamanya ngikia beire abo ibyaba babere bagotujanda muno sana lakini onye CCTV akworo kenaro mondo yo gotikuga igabega igo ntoko manya nganta manya tikenye Mwanzo murigiria ase oroboti oro nongo korera ensemo yekionga chinsa chabona mambindo chijatigere chitageka isato nyari koraga ensa AM korende ni gondo cheti mwenene kigima panyale kubuka na inche ase ebrebiga no mosori bwege susu atabakora na Kuru City Salams Club kama kawaida na boigo Barnabas gekonge ratem Barnabas egekonge kebasoni gawata good morning Matilda Kimi korwa chinse mochiricha Doha Qatar watching live wika nkaseto nyamasibi pamoja mbia wana sana Bonventure Movisani gawata ba korwa chinse mo chiakirwa umusocho no ari meyo murobere goika omweri umbia mono kigima moi ananda korwa nyagenge no murugyo ya Hailene Mura agoteba ako live Eriko Soro korwa akiumbu ritaro agoteba ako ndani Victor Mondo Mienda agoteba no ari ne timu enene kigima ereniga kende tekubwati umurobere korwa chinse mo chiakilimani Hota pamoja hadi tamati na baba Anton Eragori Rispa Waro Fred Nyandie Kamosima Boniface Mukamba Painkiller Suzy Iriruma White Salome Onyoni na Bande Awange Dominic Erere agoteba korwa chinse mochabo mokora bonyakera agoteba tuko pamoja Adrian Simam nera agotebanga nere roboti inyatieko nere Ruth Kemunto ngakora chinse mocha roboti inyatieko ni gagoteba nere Ruth Kemunto wakire bya Grace Ombati agoteba confirm following from Kenya Vingi and my granddaughter Ashani ereno mocha koroye Ashani mbia mono sana Alex Mauti koro Maroki si county noare ime yomorobelio agoteba amona David Mauti inyakweba na wewe 04 baga Auta oyon 04 Obaga Joshua watching live koro chinse mochanya Isamanga Kitutu Masaba constituency county ya Nyamira auta pamoja na Caleb Obocha Makori na boigo nare na Caleb Bundi Daniel Bundi Kevin Onchwari Lydia Nyaboke koro Nyansake yamo Nyamira agotebanga Nyamira county well represented bia mona sana na Kemunto oigo niga kurwa Teresa Kemunto niga gontebia good morning Matilda no are kurwa chinse mochiria chia Karatina na boigo nindote abande aiga Voke Mbappe no are meyo muroveti metindi ageto mupira elio mwere na Innocent ondie kiniga goteba kurwa chinse mochia Nyakeogiro Masagara
timete use masagara mwamokongu nigawateba watching live. Esther Omonerwa nigawateba good morning from Kengoso Nyamira County nware ime yomurobero mbia mono sana na boigonto bwate Bishop Abraham Virundu nere nware ime yomurobero ekera opagenda toteba good morning ikomancho muligere abonsi na boigondo che ega Clinton ondie kimokaya baba yao umwalimu ubwesavu mwalimu ubwesavu watabanware ime yomurobero mbia mono sana Martins John na boigo oratemo konyo na konyore Bonte Arusha na Malak Mabeya mbia mono sana so kugendera kwa ime yomurobero ime ya umurobero ga abwetwane ya Getembe gendera usangana nje asichinsamo cha Facebook na boigo chinsamo cha YouTube na Getembe TV na boigo kuba mono manyeri tari aho chinsamo chiri okumbata korwa na boigo mbaravi okorigani ime yomurobero na boiga kirengerere kyao anakeri tukeriga rejuma na rariari obwate uganiti gusanga ase ebirebiga na Pastor Andre Ayora nigahota kura chinsemo cha bogita siku njema kwa Pastor Gilbert Onyango Elder William Mekenye na Pastor Brian Emititi, Elder Samuel Onyego, Elder John Obiri, Andrew Mbaka na Elizabeth George. Mbia mwana sana gendera kulika mahukoine mengirane ko gendera ko yasoma na poiko kirutora chigosanga ase chinsemo cheshi gazeti. Yesterday. Kijana hujasoma na kuozesha binti yangu kwa mahali ya kingamuzi cha Zuku Amazing Digital TV. Ndio nimekubali. Mashaallah. Unaunguza kuku tena wa kienyeji? Mume wangu, ni uhondo na utamu wa Zuku Swahili. Hawa Zuku Digital Amazing TV. Yaani Zuku Swahili mambo ni buli buli. Ware! Habari ya mjini ni Zuku. Furahia mautamu utamu. Unasubiri nini? Zaidi ya kujiunga na familia bora ya Zuku TV ndani ya channel namba 100 ya Zuku Swahili. Hapa utafurahia tamthilia, filamu mbalimbali na burudani nyingine kibao ndani ya Zuku TV. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero. Ili wimanye na mangana watika. Kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV. Nigo toko kora live streaming ya mangana maya. Chi video ne vipindi vya Getembe ao. Ngakiende yonsi. Inyoranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto. Boigo share na basani amone amate. Ejo baigokie, baimanye na wesemia. Tobase kweva, turn on a notification bell yani ekengere. Ejo onyaliko bagoko ya nyora. Chingaki abikiri ase umtandao. Getembe Television Network. Ekenakyo ekeunga. Kiama Mogusie. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga anniversary na yenda mangam na photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase
ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba Christmas number 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya idubwego kinemrulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusie. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabere n'omugusi negukinya omugusi ase enengo yae yabere gekurwa obukorere ase chinsemo buno savings loans obosemye bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase Wakenya Pamoja Sacco yabere ogosira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonchereria ibotani na Wakenya Pamoja Sacco iliyonyore obukoreri ubuya ase chinsemo buna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon buna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygo nkorantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya Pamoja Sacco iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu Kahawa House raja moja asipara ya Kisi Sotik siba kiresi miasi number 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga omosio wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikomena chire within usi wanaintu torono konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sacco na gosebwa ase sake ese walibatara join please njubwango mo join tukini Sacco yeito bagusi yeito esa magenda Wakenya Pamoja you our concern. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati andonsialia utagete showroom yeito nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokolembere mu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama bati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia
au Oriental, Elegantal, Versatile Grows na wigo na Versatile Mat. MRM ni kumabwate lifestyle ayuago chana Roman, Jinko na wigo web design. Mabwate yigani kabwate chikala bunabone ya Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green. Obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao. Tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo gucanye warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango. Eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex niyo muchigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kila nafsi na ita Tararie ogokwa ko mugaka Barnabas Omuocha Mwebi uyuru mwana onyagusira Mwebi no mungina nyagusira kwambuka Mwebi yaro mwaka onyagusira mungina Priska Kirbo. Nigarise Peter Gichana, James Omuocha, Ogusi Mwalimu Sako, Jacqueline Mora, Melen Kemuto, Mwalimu Monene Tambacha, Nyagusira Gladys Nyarieko, Mondesta Kemma, Nicholas Ombati na Teresia Kwambuka. Nigarise Biara Nora Bochere, Susan Monyangi, Okesi County, Perista Kwambuka, James Nyameta, Nyagusira Nicholas Oyaro, Nyagusira Mokwa Kibagendi, Peterson Asuma na Jared. Nigarimo mwabo nyagusira Paul Kinanga, nyagusira Ogembo, nyagusira Nyangao, nyagusira Mwango, Mbeche na nyagusira Anyuri Okwena. Nigare Mokoyoye, nyagusira Omangi Urwaru, nyagusira Moso Urwaru na Nyabate. Nigare Mwana onyagusira Urwaru Ogonyo no mungi na nyagusira Mondesta Kema. Nigare Korera ya nyagusira Daniel Atemba, Ondiba Nyambare, Omaita, nyagusira Nyamweno, nyagusira Kibagendi, nyagusira Ndimu na Nyameta. Nigariba mwabo Robinson Ombuori, nyagusira Ondiere, Nelson Ongwae, Zakaria Omuocha, nyagusira Ondeu, Gesumwa, nyagusira Arende, Omuocha gati abande abange. Abayigo bayenga mano Mariba, Mbeche, Osiende, Gichana, David, Moriasi, Siro, nyagusira Mukira gati abande abange. Nigare Sokoro ya Beatrice, Amuoma, Maureen, Douglas, Vincent, Nyaboe, Vera, Lena, Brian, Akama, Ubwaya, Sabina, Lewis, Lydia, Agre, Ian, Onsomu, Marion Gatia Bachukoro Abange, Abuate Abangde. Nigare Sokorolia ya Night, Nyekundi, Olivia, Chanel, Karani, Nyekundi, Nicholas, Nicole, na Natasha. Mochango no beri tukulia Ijumaa tariki 25 tijigata na kabiro mwako yega aliye Sombogo Village wabere norusi wenkenduki Teaching and Referral Hospital mochari litkolia Jumatatu tariki 25 na isato mutijigata na kabiro mwako yega anyway litko lia Jumanne tariki 29 mutijigata na kabiro mwako anyway ase kenyerogia Sombogo mamonari location since ward Maran Sub County ase county ya Kisii. Gatamba Television Torengore ito. Watafufuliwa watakatifu waende kuishi na Bwana. Kule Eloka Elia wako mbinguni wataenda ishi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints
nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucuri g'ubusongo iyo erangane duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere Karibu sana ninde omwancho murigire asense mu echi gazeti chingake chabona mambimbe yo morobere wega bwetone yagatembe kero tura chiko sanganere mienda sam 001 mienda netamu tukana rocho waka mbaro Ewono ni hali ya kikazi kajua sometimes chisababu nchiro chitari kutangika you have to do it ndigitaga ni mwisonde wakatona achire nusu Mwisondelia, it was kind of an emergency because I was going somewhere. Waone bidding duwa mapema. Noembo na at least nata bange singe njona misiri sana magazeti. Nata banga tiganke. Na natokora alafu kuruabu ebintu bindi binya kubwati. Ni sababu tu za kikazi of which sometimes you can't avoid. Karibu sana ngagiritinga ase kwa bukakoru ensembuyere na abantu mbuya abalere tukerigaria abana mamete jumande watamwana mange Juma somo gusi by this like a holiday turikanya abantu bange bakogenda mugondo isinginjo number 1 amatanga naro bande mbaro bari ba tokoyeroka nga preparation day bari gocha kwandika kanisa mambi one weekend magwa nandelili yenge by the way sana Friday very short Nandiriko busy. Every busy mono. Essing in Jabanto are just in preparation of the weekend. Avere one embrana erone twete by the avant move what you sweater samogochi. Matanga make sure ngambure.
embura buna genda tugutugo bokendo bwechire so abantu babolishi so tabiega gosoka ku nyumba nimemba sokono by the Matilda. I don't know whether you have seen ya very menga sana so abantu na chiripoti twanyore kurase county ya Nyamira. I think asama tukabanga iga abantu mbari batikaire ne chingoma abanye sana igoro mogonga odo abantu bayeba magonga utoke me wodi ya Kereng county ya Nyamira na bado ndo chinga abantu ange batano na babiriga banyarite gutukana ne chingoma chintindi rene mienda riboli ndina wateri tukuregoro tinaga ne tirigo yetire yari nkinga ngenzo kikiri wakora to mwalimu ogo karansa ngotanya sa kwa ben ose kero kende wate banga kwaro ko ba umoro ki wabone ose kwaro kana ko mwanafunzi to kunyara koirora at what level? Secondary, high, primary? I don't see. Kerole school. Eto ke primary go secondary go see nonyi. The university te kutoka mono. Ikegera interaction na borokia teriko ba igoro. The only thing I think ndatebe school na abalimu mbanga mineti sana. Mbama ete okonyara kwane academically. So one day tokai primary, that is in class 8 primary, tuai homework. Stokol ka assignment yo koranka, but unfortunately tinchi etiko kora. So tokai chama ambia wa maths teacher Madam Joyce Nyamari used to go chama ambi sana. Baono ngaike skuru nkalengera linga kitambo nchake gwaka chisabu, it will be late na ndengo chare asabega emere gasi assignment. So what I did, I took a book of a friend. So that ti chinsa nchingerera. Dina chakire iga kumbe madam iga igete kare igandigire tunangende tokoraki. Unangende te koibeli gitabu kyo. Transfer. Kiwe unango transfer. So Madam Joyce took me to the office agantebi ntagetengo ite ngoko ita paka hata jando ukienda ndio nitakuacha. Madam nabangite, actually I did it. Akamanya gondige. Kenyoro kereria. Pole sana. Lakini nao konyete. Na nkonyete neri sengencho ama ite my potential, maite so kwaligire. That was class 8. Class 8. Buna kwa renge school mwanafunzi naro olia okoba the leading. Kerama gosa akopanyora akoten kuitumono wetani abande. So that's what happened to me. Na maite uwezo wane na hande keranyora nkoibeli wana gante binga. I didn't expect this from you. Na manyora mwisonde nje anengo njandere sana lakini rende ninchiko batebye singe bone ni nchaka ukwana na bonta kole na bonta tabokie kera nigere nege kwani lakini rende tari mangana toko gora chigazeti ekero chukara na koraso mutumuko nje nimba manye yane gomoncho murigere yake ndigo sikiri wakoreto mwalimu wo abukonyara gosagare comment section tinse mocha Facebook nabo gachinse mocha YouTube otumanyinga kero kende kero kuinyora balimu bawo ngendo gikero kuinyora mbo amateki bori kwanyalete gotwara no mwalimu go kero kendo gwikaransa yo watebanga ngwatemete kibeki yake bekebe lakini mostly 7 video kuinyora nkeri yake mu gwakorete kiriwe kinanya gokieba but again nalengi mwanafunzi muobe ose yani nalengi I was ngakinda igatu ngwale kuoga school Lio is automatic for me. Ono toroje otangwale ngimono nande anyu umwana ufunzi naro gutwara issues nabali muzana no yokugekera yeah nchino by the way me nchengo kwa nande sana be it from where nchengo kwa nande nkogande lakini Lio ya nhendiri lia bobe mono lia nelire friend to so I was neither bad or good but I was good. Enda sawa. Wancho murigereria atemetinga yose nkoga kwaringe yose narali kwa korekera kwaringe skura ningi wakoreto mwalimu gotebe aseri tukerigere juma tutategetia mwana mange kirongori ya gazeti chiri tukoria rero na bono
amienda engananera igota dirty organ trade gazeti ya The Standard nigo egukwanira enchira enyagitari ya Medihealth Hospital eyo gutuka ime county ya Nakuru yabete iki kubwatiranwa nengana yoko ni bimo byomubere kusiba mibere ebimo bya mwanya bantu bono ekira serikali yanyarete kosoarura na guchaka obutuki kirondo chingabono yoromoteneri bwenyagitari iga ose oyoro muchaki ikegeba bwenyagitari iga omanyakanete buna Dr. Saurabh Mishra nigo obono ari nigo enyorire ase akongwe kerego tanga messy business as scathing government report as implicated Medihealth Hospitals and its founder Dr. Mishra in a suspected organ trafficking ring, revealing a trail of coerced donors, falsified documents, and transplant tourism. Igo onoigwete page ya kanenere bwatu mugano yoiga ase gazeti ya The Standard erituko oriarero nigo ebwatu bono chibiche cy'abantu batatu aiga ekirobono yaorokire buna obugundo mbwabete amaino obugundo mbwabete bwabeire bokwanekiwa ase enyagitari eyo nande egento kirararo mkeringa ebimo bya mwanya abantu byabere bikoniwa ase page ya kane gukwanerere roboti oru ase obwagare muno nekiro egoteba ndochenga nigo ekorigereria aiga egoteba nga 476 kidney transplants carried out between 2018 and March 2025 mienda chikidney irenga 476 ngaba Kenya berwete kigima 476 noroche 476 neche nyinge yes I think usena hali yobugma yakongire to point like abantu bakoni you can't even imagine none ready ali na nyore to muntu wonta binga nimbate kidney gaiga ntakete koni so mono omaite ase abaiga 476 nigo again retako tabana 80 years age of the yani umuntu bati mekate manene ne rolling the oldest person kose patient onyarete ko nia eginyigo oyaye naboigo the youngest was 8 umwana bwate miaka 5 miaka 5 oino mwana otemanyiti akurwe nyigo yaye abane oino moibori kwa sababu at 8 years to konyara ko make judgment ya ibeka at 8 years no oina chana ne kiara iko goshitoka I want to believe nga at 8 years you are it's a decision yo moibori Mishra by the no igarenge XMP ose mujumbo mukuru ekesses uyo nyarata ko bagako bugwa sobochori bwarenge bwa 2022 lakini rende ebintu bune bigatwa bigure we have heard of these stories of kidney transplant abantu bakonia andonyoranga biashara bimenoga neri gente kya Mishra kero kiyasokire there's a lot of organ trade wase biashara bichi organ bigenderete we can call it a syndicate nere qualified ko syndicate in the fact that it's not right konia ebimo byabantu it's wrong by the way and kwamanya konyoranga no monto rengo moraya then from 2018 I think bado si no mojumbo renge because ya achiteko kwa 2022 yes yeah I think it's a 2 term na achite 2 terms in cases bunge ya cases igonga kararenge part of the government then emanating he used to protect himself lakini bona were an XMP bono Matilda, let me tell you, most of these people you tend to find what some other businesses they are doing, and they are protect when usitiri baranga government. Lakini rio risko, serikali karoko yirwani karo risko, na bego kubwa chingu. Lakini riore in na boko is as a part of the negotiation table. Kwa kora mangana ali mapema before maybe again to get rasoka. So, but it's very unfortunate that we can have mwana wa 8 years, including yomongi na goso mogako yo 8 years pia. Matches nentora alengelinga oyo 8 years nale to the exit rende miyaka konya kogende, but that is wrong.
na boigo beneficiaries ndo chapa Kenya la batangene is 51.98%, mbare iga bare anenon 21.59%. Ntwate chinse bunecha Israel, Uganda, Somalia, Burundi, Ethiopia, Congo, Germany, USA, Tanzania ni chinde chinyinge bari banyarete ko enyorera kusibanyarete ko konyeka kubwatikana no murubiri iga bokonia ebimo byamanya bantu na ntwate omwaziri buno oyo omwaziri bobocheno omoske Aden Duale nigo bono anyare kubore buna obutuki mbogendete gukorekana nabo igo butuki bwe mono bukorekane irinde obwene bwa Kenya bunyare gutokane mono bari banyarete ko enyora asi omochando yo mwana uyu nigo rase page ya kane gazeti ya The Standard iritukoria rero na boigo tokorigere page ya kabere nigo ebwate orbotega ekotebanga August schools get millions amid looming death of free education. Treasury CS John Mbadi has admitted that the state cannot sustain a free education. Ironically, ghost schools and non-existent learners have gobbled up billions of shillings. Tu kwanda yase wizara yiga yetiseme ni gondo changa chiskuru nchiraro chiskuru mbeo chitaiyo chigendete konyora chibesa usichavire chikonyora chibesa chinyinge sana kurwase kigancha kie serikali korende bono nigo omwaziri wekiganja musikejo ni Mbadi bona anyare goitabanga amene besanchio chiranyare gosira konyora amasomo abosa asensi ya Kenya. Ninginyorete togokore gazeti the other day tukanyoranga chiskuru chi konyora chibesa chitaiyo chiaringa 33 china chiyo mubaro orengenga nchiyo nchibwata abarimu nchibwate staff nane konyora chire capitation kurwase serikali kwa munya kwebolinga aba waziri kuchakera aba waziri aba PS the whole sector of education ngaye kobera kero oroche amangana bunayo agokorekana we have ghost schools chiro chigwakanu chibwate ngendo tokorokanga capitation chibwata abarimu lakini chiyo physically that is wrong but rende ndroche kaiga free education not sustainable. It's part of a gazette nerombwate meaning that Matilda bona go bugema bwa kongere by the naro chegalia asamangana maya bagatabanga bona abarimu abarimu batebrenga onye serikali tego chikuru capitation just chukuru abaibul bono will be forced wakana school fees iga nando nyorenga mbate betanga ase bono tiana kubutora bosengane ya school tukoyendo mutimo kama sinene edinde tumanya kuirana akogendera. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogokwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event Roadshow Chinyange amatanga anniversary na yenda mangam na bono photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirogo decoration lighting carpet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba Christmas number 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya pamoja sako yabere n'omugusi negukinya omugusi ase enengo yae yabere gekurwa obukorere ase chinse mu bono savings loans obosemye bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase Wakenya pamoja sako yabere ogosira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru
chikampani ao abarikire abaritayire gosibali ensemo ya pension boigo abonchereria ibwatanine wa Kenya pamoja sako iliyonyore obukoreri ubuya ase chinsemo buna obosemigoro y'obutume kibuchi besa chilon buna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe, business loans, salaried loans, na boigochi advance loans. Boigon korantura muri chibesa ase uri kose mobile payments. Kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya. Asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik. Siba kiresi miasi namba 0746-668-190. Kuse ototare website yetu www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya Wakenya Pamoja ni sako ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora wa Kenya Pamoja Sako kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikome na inya chire within gusi wanaintu tororo konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosegwa ase sake ese wali batala join please njubwango mo join tukini esako yeito na gusi yeito esa magendo wa Kenya Pamoja you our concern. Karibu sana nende mwancho murigire nekero tugenderete kurigirira chigazeti chiri tukerigaria rero ekero twateneine oseto teneine ego kwanera auroboti roiga roichi skuru ekero wono mwaziri wekiganja gya serikali muske John Mbadi anyare goteba na maine serikali ne bwatu kuremerwa wono tekunyara gusira boroki wa bonsi menzi ya Kenya konyora chisemi ase busamienda epointendere kwa bwate kereondo chigazeti na bego teba kegimanga parents to fill school fees pain after treasury cuts funding wono chibasa cha butoiru chiriche kubota kwa ucha se chiskuru. By the way egazeti ritukore goro yara batanga aboroki waseta muyiga funding banyo rikuru ase skuru 3000 korwa kucha sekera umoroki wa so buna nara goteba nakikia bari mbara goteba nga of course next week chargo sikwa lakini batete ngamba funge mapema ke esinge nchebese ikorwa serikali tayo then bateba nga abaibori mbachi abarimu agoteba nga next term onye serikali tego chikurwa pesa chia capitation chia chiskuru it means that mbachiko abaibori mbabe first wakana chibese icho kwa sababu gaiga ndochinga iko bakonyora 22,000 kero mwanafunzi meaning that bona nachio on top of what abaibori bawo chibakana kawaida meaning that inga mbachi comment icho bono nga rigoririe skuru ndichiko ba riri school fees ngokinere na ande go that free education ya very for long I think nechiko ba kon abaibori na warabe first bono gwakana school fees ere ko allow meroberie skuru agender na epeji ya gatatu nigo egukwana BCG ntobwate oyoiga ore umurai we kwamereria sense moyo kwamereria serikali mensi ya Buganda omanyakanete buna kiza BCG oyo nyarete kubwatwa aiga asense ya Kenya na po igukwira ni ucha sense ya Buganda ekirapona gota BCG and aid so Kenya over arrest and handover. The two claim security agencies breached the law. Extradition
agreement igo gukwana buna nigo kubwata kwabo kutarenge kubwatia richiko no nyene katiba ya Kenya tiri wanjira umuntu anyara kubwata injireri no manyete orobotirwa yego se no manyete ekia vete ka okorero umuraibwe umaite erekera chita sense ya Kenya serikali ya Kenya nero ya bwatira tenes enense ya Buganda akwane kibuno bekiro byara akabatu kale enense ya Kenya akarene wacha Buganda lakini aba Kenya kwa opposition leaders kwa sense ya Kenya pa kugenda Tanzania waira so deported kera rituko gosekera kerense ni bwateri chikoria be it in Tanzania, be it in Uganda, Kenya, the East African countries kerense ni bwateri chikoria besi jega bwate tukare Kenya akairwa gochia sense ya Buganda but for the longest time kiza Besigye obeiro mwamereri monene o Museveni oraya eteire asegatia ba mereri bari beserikali ba eteire Besigye eteire kwa sababu for the longest time oberga gopinga serikali yomuske Yoweri Kaguta Museveni including oboli chikura lyako boli chikuro bwatu irume so all in all it is what we call intimidation and ebintu bune biga byarakanire as some of our brother was our sister countries especially ntubwate Buganda kiza Besigye nkora berare jela sana tokogenda Tanzania ntubwate mungwano yokorwa Tundu Lissu whereby some of the governments in the be it in Africa or elsewhere okonyoranga the only way bago intimidate their opponents is gwetera kubabwata na kubajaji ase bintu bitayo so Besigye obeire mpaka LTI ga deteriorate still you could look at him carrying gitari you could imagine whether that country has humanity kwa sababu enchira obugima bwaye bore atari konyora freedom it was something wrong by the way Yoweri Kaguta Museveni could have done lakini rende egento kirikera normal to that country babo Bobi Wine nyorete bago pinga serikali yo mugaka Museveni okora amenyoki gukora barengai so that is how intimidation yagakorekana ase chinse chinde chiri demokrasia yabo etara komamono lakini come to Kenya ntobate democracy ngia that's why we have a freedom of expression, freedom of speech, freedom kendi gions keriota yatekokora you find out in Kenya that you are doing and in Kenya ntorara monto kubwatu kuirujela because yare opponent gochesa serikali gosago pinga serikali you could see mzee Raila na wale kogende para oandamana chitiaga sinchi arengo lakini na bwatu possible bwo kwandamana I remember Raila Odinga did a treasonous thing matego in the constitution by the way where swear as a president that is something wrong and then the consequences chai so Moraina wa koreza but still he walks scot free but here in other countries that was a treasonous thing kiara kwa garanda ke mobeka sakong lakini all in all Buganda na berego and our sister Tanzania we have seen that for long esengenjo mbabwata way bago intimidate those who opposition leaders against the government of the day. Yes, gotigana anayo ntubate bono omojumbe okiharu omoskendindi nyoro ekira bono ndoche nigo agendete kurwa ogukura ucha CS akuru ogukura ucha se omurai wense kira gotando gazeti ege page ya 5 nalime gotebanga nyoro accuses a route of gambling countries future in finance deals. Nigo gotebanga former budget committee boss says government is engaging in a shadowy loans deals. Naboigo, he claims the commitments being made will return to bite taxpayers in a few years. Enchiriga omoske William Ruto agendete gukora kubatana nechinse ako saba chilona. Ngobono yenenganira che gochanda abakenya sama tuko ale bosio kubotekana ano oyore omojumbe okiharu moskendindi inyoro nekahotabanga nonye nabo enchiriga serikali yarokane bona nigegendete koligie nibo gosegendete ko nganige watamakoliga ko improve amangana uchumi ase ogo sabama amakabesa nigera chikobo musarabo monene asa mutukale bose just abakenya bonds. You see Ndindi Nyoro was the immediate former budget committee
chairperson and is also deals na mangana finances nkora randa karago describe about the economy. You could tell about know-how about the economy. But karo a budget ya sogete, we had a deficit of about 400 and something billion. Nabe bintebira as a budget, but at the end of the day, after the government calculated enchirera ikere kwerende a budget yarenge ya 4, I think it was 4 trillion. Bagatabanga turukuru domestic, maybe from the domestic part, turushibasa kurwase exercise duty, and from where the government ekonyora chibesa kurwa. Whether I say tax, whether I say levy chinde, bakanyoranga 400 and something billion. Wese yarengo ncherete yare kutoka, it's only whether I say grants na loans. Na chichia konyara koba chiko changia so konyara bese yega. So but we have in Kenya, by the way, for the longest, I think our budget go to our deficits, and the deficit which churu kurwa samba den tari musko mini ruto ora abu mutangani go saba loans, but what matters is only at what extent ara sabachi loan to wada chaba eurobond kurwa almost ka uru Kenyatta to wate from China, of which China madeni mpaka waleo tutanya ko koraki atanya gwakanu wasaga to gwakanu according to the way ba begete from other banks, from IMF kurwa World Bank, I think something of that kind. So Matilda, we are running we ikosego toko nyora chibesa ikosego toko tobwate budget exceeding to our will enchera turanyora chibesa within this country. So ya bidding omuntu goikwende asamaden. But where the question comes, almost ke William Ruto igate betenga, I won't do loans. Lakini kumomeki aseme, so anything that deals with a loan yakoba so sensitive. Na rigaige tago choko ko vacancy ya Kenya sako ngosa madeni. But one kile kile kurigiria sia yake tato hono. That was a language yoko resonate with abantu agaraba mwekura, lakini karai kagari akanyoranga bintu mbiri bunakoroteki bunakagirite kwa sababu okay otemire bono comment tax egere emokonya nyori chibesa chisustain aira ni akane chino echiloni chiriara bas abantu ba in the street so nkiagora the only option akorisort to no kwenda kusaba chiloni chiri egere we finance useto chinyara ko bachiko konya e budget ili bekire ya so you can imagine sama tukale busio na kiuchumi ense ya Kenya uchakobekiagera amadeni abon taringa ago agendete wakanuka kusabo amadeni ni gagendete comment kana na the gap ni gagendete ko widen ngoikadiririe orochenga ense ya Kenya anyway kire ense ko ibunga bakati menya so gusabana lakini tari mangana na se page ya ikomi ekyombekeri gyo korigereria abona abanyimbo bao kori mirimo kya Independent Policing Oversight Authority IPOA wono nigo kya bwatukire oroboti rokoro kibuna ase amatuko ane osokoropekana wakorekanete amatuko ane yo mwerio ase umwaka oyo iga. Police killed 65 civilians in 4 days of the latest protests. Abantu 50 na batano nigo bana banyarite gusiria magimabo ase okuropekana wakorekanete gose egotabanga gochakira chitariki on June 12th ndobwate chitariki 12 motinyo eta chitariki 15 na ibere na boigo chitariki emirongibire na isana na boigo July 7th amase amatuka yone okorobekana wakorekanete nigo abantu 50 na batano basiritie magimabo ase amaboko ya abanya nyimbo na boigo ntubate 342 civilians injured during the demos ando wetane chimisa tupakanyara gutigirwa ne chingoma na boigo ntubate 171 police officers injured. Nkie koroki umetekero tokuria abantu omba Kenya ko sabusa bari banyarite gutigirwa chingoma bari 342 lakini asense moende gukorigire police officers nigo bari nusu ya bari umetabanya nyimbo nabake abakenya nabakenya ange 342 bakanyara gutigirwa chingoma lakini abanyimbo 171 so eliminating enchiranere yaro kanete buna
ugotindia apa Kenya batemete gutindira abanyanyimbo sana bakabaingira mweta abanyanyimbo barabake barasa abakenya bari bakwanda manaigo barabange na EPJ kome na kabere nikiota Woodley home owners turn to police after Sakaja goes silent. Ntubwate bono kurase county ya Nairobi nigo yaorokirie bono aba begu babere bagusagana chinka wagote bona ne serikali ya county ya Batomire ekirogota goons have been evicting home owners claiming the county government sent them. Residents accuse a powerful city hall individuals of eyeing some of their houses. Chinyomba nchiraroro ime iyo mochie o Nairobi bono chigendete konyora bokongo ekero abamenyi be chinyomba ejo bagendete gosokiwa gosekoserigwa na kunganyiwa ekero bono ababegu bagoswaro gose naba timete gose nebe bagotora broke goons abanyara gotebanga ne serikali ya county ya Batomo bacho kunganya abantu kuruchinka chiabo. Omugano yinyora sepeje komena kabira segazete ya The Standard na boigo gochibuso ne ubwate amanganande amanke kwanira asensemo ya siasa na ngote aberinga ODM and Raila are a part and parcel of Ruto's government abombali bago sanga ebirengere byabo asensemo yende ngokwanira it is Ruto's government that has failed ngane serikali bono nero yanyale kuyelia abana nemo na sensemo kiye whatever are parents to blame for youth indiscipline ngabono abaibuli na bwabonete ko mochigwa ase ogotaiwera kose abasaye kokorokana gotwara kone kose chibura buru kone kiwe kati yabasaye na baibuli babonete ko bikira maboncho rende abo basangete ebirengereriga nigo obagotebanga they have abdicated their roles na senze moyende egotebanga no oyigo goitaba nigagotebanga abaibori abange ndigo batugutanira abana babo mbariko baikange no yogo ogokana nigagotebanga ne serikali nero yeyeiri abakenya nakikogera abasaye babere buna babere. So keregen tonge bwate blame game. I remember no ekero Jen sebachete ase okorobekana last year. One of the CSS awanya tkoba oseba kurusigwa bisi. Kero reshuffling ya korekanite. I remember the one Penina Malonza. Igate betenga aba Gen Z. Yes. Na abana bata kiniri. They are the sons and daughters of single mothers. The same thing that I've seen from the president out abana maybe wataba the same thing that happened Kenya and Tanzania. I remember the president of Tanzania Samia awatabanga nesengenjoye chimbe na chikogera abana goseke goria gens behave the way they are behaving. But again I think Matilda the president should know nere andake with the team of governance nere andake to begete maybe a story having a scapegoat yokatabanga na bible ba failed. I don't want to imagine na bible ba failed. Number one, kwa sababu abana bachete school. Abaibuli bare go fail if they couldn't even take these children to school. But babaire school wanyoro pakachi degree. Omoiboli has done the part and they cannot be part of the way umwana go behave. The anda go boy. Abana ba go behave. These are university students. Bari ba college go say tora rengerali ba college go se bare school we. Ono muntu utari no mwibuli batari go communicate no mwibuli amo report amatayu matenga nada mana ono muntu manyete chi hostel ono muntu manyete bosonga konya go hustle umwibuli na mukani akore ono muntu wero muntu manene mwibuli chinga kinchiro mwana agoika mwibuli turi konya kubolinga nkayiyo kwesibyo gochi muntu wero mano ko rescue gwa mwere paka college omuntu agetekura nkiyo kumubolinga ngayiya gochi so I don't think they have done their part. School. They have done whatever they have done. Any parent could have done. So the issue about Yokorobekana to be a failure to the parents, then maybe we can fault Abaiboli Abarende. Now by the way, maybe that's where they failed. If
there's a fail abaibori bakorete maybe ne yoko mwachikura because no majority ba mwete but tu gotabanga ekegori ekena gikia mina abaibori no ba failed. I don't want to imagine nga nebe nga nigento kerabe kere ekibomane. Mbona sana ina area gazeti ya gazeti ya The Standard na bugutura gazeti ya Daily Nation. Tukoregeria gazeti ya The Daily Nation na alitwanya ko batogukwanira igoro yo mubunge oyurengo yo Keses Mishira umugano ywe ntwayeregerere na bakonyora page 10 ase gazeti ya The Daily Nation. How MP Mishra made millions in organs trade. In this organs tokurukanga syndicate ya galire andake ya mobekere asakong. Ndoche tokuskabosio free education not sustainable mbadi bono umu waziri uliotenete kigancha gya serikali nigatabire bono nga nchirateyo bono semi yabosa irachikoba geko gandra asengencho besanchiyo. Jomo Kenyatta's original betrayal and the dramatic death of Deviant Mau General go kwanira it's a history ali anyatko gakorekana ngakiri umugaka Kenyatta nenchira abare gukora ebintu karabare kurwanira ase say wasaso bwana bwensay. We have been living in a life funding free education, but it now says ekatabanga bono iga matira batabanga experts baria kiama gia odiam kiarwete uchiasa serikali ngobana batabanga mangana yechisemia ya abosa nyegento getare ngonga konyego abantu bamenyeta sobo obongainereria tarikento kero bono tumaitinga narrative kie negento kiaberire asenga kientambe korende naro are ase gazeti ya The Daily Nation umugano yuko nyora se page ya 4 ne ya 5 ase page ga CRC to review civil servant salaries ikiombe kirigetenete ya SRC kirigetenete amangana ye salaries gosengere tokuruka ononga nigo era chikurigereria amangana y'abakori emirimo be serikali nemeshare bakonyora tumwe tusema tildankwaroche abanyanyimbo mbanyo abalimu baidhe mbanyo return increment mbare ngari go ria Jumatatu na kiri bagotebanga na orwe bagetu borwe bagetu korengana na balimu barabu bado basekereretiwe igono na abanyanyimbo naroche na bagatebanga nkomenda chire naberego alafu mugano no regaiga oroibu totorimu ya mono no cash no services needy patient told ngabono balia aba kose failure by government to reimburse to blame nase ensemeri yobo chenu asabaga tabanga bono nyitubwati besa nande tokonyara ko bagudumiwa tokonyara ko bagokonyara matibabu kero otabwati besa bagatabanga bono serikali tiranya ko bagikuruchi besa uchia ase chinyagitari elia balia batabwati uwezo banyariko bakonyora enchira bakonyora obubweni. I think Matilda narara manene ase gazeti ya The Daily Nation nanu natua kwanira ase gazeti ya The Standard gotabamangana ayo ya kidney transplant na gote umungwana narondikira ali message radio gontabinga nera natagite ko ni kidney wate nyigo akoni kagira byasambire narara manene ase gazeti ya The Daily Nation kirota yatko nyorera ikore gazeti yiga igere oyanyore asenchira yugo ikirani Naboigo Taifa leo ringana ndiriri ekerego tebanga elimu yalemea serikali bono nga nigo chisemi chenyare kuingira serikali bona serikali yasinyirwe kugenda kwimukyo musaraba abo Kenya kusabarukiwa asense ya Kenya. Hata waziri Mbadi asema sasa kila mwanafunzi wa sekondari atalipiwa shilingi 16,900 kwa mwaka badala ya 22,000
200 konyore serikali wakana 200 bono nigira chikopeke wakana 16,900 hiyo difference ya almost 4,000 yeah, around 3,000 I think and 100 lakini roughly that is 4,000 ikawana nga ego chikoba jukumu yo mwiboli bono wakana the 4,000 already chirichiro chiria wakana tabanga onyuko kare school wakana chiri buko minebere chiko wakana 16 yeah chiko chikona 16 nyuko ari wakana 30 ko chuka chibe chikoba 34 o chikonyora nanda bari mbali na baraba bwate etabiye gotabanga mbura mwaro chinchi yapunguze tu na eromenta guchigoro mono but rende I think mbanyore direction kurase wizara ye chisemi egerebo manyanga abayibolinga kibagwa kana chibese chiga gwetera ase chisukuru bone serikali ya taberenga tebwate besa by the pejine ya kabere nere watavanga serikali ya kiri karo ya sekondari imeilemea amasomo yeskuru ya sekondari bona abayiboli banyare guta chance ikigima nabo igo IEBC kutegemea bunge zaidi kufanikisha uchaguzi wa mwaka 2027 ikiombekia IEBC bona kiugekura wanu munyakirogo manyakanete na omaske entobate Erastus Edang Ethacon bona nigo kerigeretie bunge nene enganerira chekoba enchira gusera cheko basira kone kiabuna bachire konyora gokora obochori bore obuya nande obwengencho ase omwaka 2027 na epeje ya gatatu nere bwato mugano yo okoni wa wechinyigo jinsi biashara ya figo iliwavunia mabilioni ya hela nigegukana nyagitari ya Medihill bona abantu niko bawonia chinyigo bakanyara kwenyorera chibesa chire chinyinge ikigima na ase epeji ndoche aigango kwanirire amangana ya monchorerio kusego tuguterare egekoro kiri kiabere buna gusekero kendi getirwe ene chingaki ekero igazeti yawatanga mazishi waluo waanza kukumbatia mabadiliko sasa ntubwate our brothers and sisters korwa luo Nyanza ngabono bachakire waitaba nabo bakonyara kubeka mbabwate bachakire korosia makaburi chinse mogete nande baitabiro omonto naba akwenu wase atari nonyensobo ana mono buna ntubwate chisemetri bono mwatikere baitabire naho bagotindeka abantu isiko nabo igo bachakire gutuguterare ebimira biri bikoro byarenge kororokana buna nigo bikunereria obwene obwa mwanya abantu bono kere mwatikere mira ne bwatenjera bako tindeka abamwabo gusi enjira nero na kikonyoranga bagusibana on Fridays okwenda chi community chinde onyoranga bagotinda on Saturday mbare ba on Sunday kera abantu mabwate mila yabo ne bintu binde mbiringa okonyoranga buna bono gusi umugaka nabwate njira gotinde kwa asa korori guchimuranguki mongina nabwate umwana nabwate umojokoro nabwate guchiabu include same thing to our Luo friends our Luo neighbors from the lakeside nabarabo mbabwate njira bako tindeka bamwabo I think barabo bago wasembo asayam lakini ndo all in all chinga buna chinga kishikonya guchenjikere gento ngonya guchenjikere ninyo tenga corona buna yachite the style no ngusia abantu bara okora matanga muntu na kusieto manya tengo montago chorara mambia manya okoraki manya gutindeku lakini ya forced during the corona time montare kora tunabakuruki abuka igororo ko gotonyoria iga nga ngaki ya corona abantu bonsi barenganete obe umushimiwa obe muntu kyobo munagitari onye na isolation room umware gutumbwara ro mwenzi onye no kwene kwa ninchira eri korende ayo na monchoreri abange baragani gusibikoro miroro bwente gotuguterware ne kirondo chegazeti yego tepanga ane mono egento gekogera abange banyari gwitabo amonchoreri yayaga ngeri buna chinde meru chabolire asete yo bantu barachiko ni abancho bamwabo gosenga konyakorosi oboina ase chinka nigo chinde meru chiakere nabo igo abange bachakire gukana kubwatereria egekoro ekyo na auroboti rwekiombe kia aipo gekore bunabanya gyokorire bunabanya nyimbo bakore meremo asense ya Kenya nigo nandero rase page ya kabiri gazeti ya Taifa Leo ikere kwera buna abantu ose abantu 50 mona batano 65 nigo basiritie magimabo asokorobekana gwakorekanete gochakira chitariki
chitariki 25 omotinyo eta goikera chitariki 52 gose goikera rituko ria 77 na boigo ndoche asense moyende LSK yajiondoa kutetea mwanablogu aliyejiteka ntopate omongwano yoiga onyalete kwebisa ndiangui kinyage onyalete kwebisa alafu serikali kiro kenda mu mutakabikiro serikali na nero yabirike abage komocherera gusengani gabete abducted niga kiombekeri kyaba wakili iga sinse ya Kenya kiombeki Law Society of Kenya LSK bono Kenya de ko erusanania nengane ngambali guchikumoigerera ase eke gambiro na ase nsemo yende peji ya kane ebote mwadhiri afutwa kwa kushiriki penzi na mwanafunzi ntopate bona iga omoroki oyomo nigobono anyare konyora asa kongo arusigwe gosatigirwe emirimo abutirwe emirimo kubatakana kiri niko aba kagokora obwanchani no morokigwa gose anyare kubwatwa ka kendete ko Mito no konyomo mwarakio bikorobne bigambiro mwalimu wachaso mwanafunzi bikorobne bigambiro okonyoranga bire so dominating schools lakini ne lirende okonyoranga ebinge biko solved at a school level lakini rende it's wrong ko kora obwanchani kusiko twara umwanafunzi uri yogosomi na boigo tukurigireria ase amangana yobokurumi jaji azima EACC kumkamata Wamatangi kwa madai ya ufisadi bono ndoche omo wakiri mwanachebi noyo gaiga nigo anyari kubwatoka anyari kubwatoka gochika gochiase kiombekeri kia EACC kira irangora kumubwata omo governor bwe county ya Kiambu moske Wamatangi nga akubwatika nenga neringa nigabwateraniro ase bikorwa byobokurumi na boigo ase bali bagusange birengerero byabo na boigo kwenye taariri enengotebere serikali isirushie wazazi mzigo wa kulipa karo serikali tibwatukira abaibuli omosigo bugwakana kose gurube yo wakana school fees nyingi na boigo kudorora kwa imani baina ya raia na polisi ni tishio kubwa ngabono enchero kwege na ukwasirire kose okosemere wasirire gati ya ba Kenya na boigo abanyanyimbo ni gobono ya beire kose ya irachiko gosereria okomenya hamagima ya Bakenya bange na ase bari gete amarube ehotebanga IEBC ijenge imani yake machoni pa wananchi ekiombekea IEBC kinyale gutenda bokongo na boigo kubeka okwigena nke basagusiria okosemeria kwa Abakenya ana muno ekiro bochori obonene bono amatuko yo bochori achakire kuberera ange na korwa sechinsemo chinde nindoche aiga korwa senseri ya Rwanda meyomochio Kigali nigo Kagame amfuta kazi waziri mkuu bila kutoa sababu. Mwaziri wabonene niganyare kubuto atairi sababu endeyonsi yo onukura sense ya Rwanda umurai wense muske Paul Kagame oyo wense ya Rwanda. Napo ndege yaanguka Urusi na kuua abiria wote 50. Ndege kwa asenseri ya Russia nabo igo abantu bonsi bari barenga on board abantu 50 bakanyara gusiria amagimabo ajali ya ndege te buri kuwekana ya gari wese ya pikipiki kanyoreria a distance iri kurwera kurugoro tarais montora konyeke ona nabe asiengo ngumbaite ndege aro tarais montora survive kurwa kera ajali ya beire kolengana nase obwale buri gotoka egari nero taringera afadhali na boko konya at least lakini ase ndege akonyoranga mpaka wasirio bugima abantu abane wikabasirio bugima bwabo sense mwa dondo dondo lero ndo sina bachiri nyingi sana timetinse mo kipanyora tumaiti ora tusomera ko nseme yao entangani tubwataiga kora chinsemo eche county ya Mombasa gota Kidosho achwa mataani na tajiri aliyempa mimba munyaroko urukiro bono kanara ko igota karakiri wakaigota lakini rinde kora kananga huyu tajiri ameamua kuondoka
Na berego Abere cases mwenda bune zake. cho nchiro chinyinge konyora even among the young people babono di amangana yoko kana maybe obolita abere so much by the abere goro bono na ba ayo mukongerete lakini rende all in all tegwetio etajiri meaning that ono muntu ratware familia yaye maybe ono muntu twabwate nyamisancho etokurukase kigusi guse side chick tokubarukanga nyamisancho after bona aragira igotire ono naria atigiru chitaya iguru bona bebwente ko befunzu kuchia abantu bande nyakibo bwente ko operate nabo igokorwa mtu hapa na ndi ngotebere boss lady achangamkia bawabu hadi kumchota ntubwate manager agaiga bono yarorekana kumwancha umo soja yeah bawabu ne soja Umurendi, yes. Umurendi, yeah baka bono ngani ganyara kumwira bono yabere engane gukwaniru gwete minongono kila mahali nganiko anyari kumuiba umurendi timetingi utigiakorekana lakini itari mwana bole sababu ne chinyingi but that is life umancho murire ayuna yare egati ye chigazeti usare egati ya mangana manene kigima ase egazeti ye chigazeti cheri tukoria rero kurenda iga endoche engana nere tota murekere page 13 ika page ya 15 na kabere 13 to 17 igehota matumaini dawa mpya ya HIV ikija dawa ya kudhibiti na kukinga watu dhidi ya ugonjwa na dhidi ya maambukizi ya ukimwi kutoa Kenya bono page 13 ika page number 17 igukwanira chanjo ya uburwire bw'enyamureo tumaitinga lakini abegera akonye sana kubwatikana buna the number is increasing by the year bari babwato uburwire bwiga bw'enyamureo ngwara the recent I think it's within this year whereby twaranga asensemo ya gusi abantu bari bakonyora uburwire bw'enyamureo bwabere buri igoro muno especially ucyaseke kuri kigeke I think when we have a plan buneyo asensemo ya bochen abera akonye sana